Сахасырын ураты Харстанар сердерінің енді әккетігінші сүрбе сылғадері 1 миллион квадратны километр гәті еқтәк. Бұ маңның сұрғу Елдар Ханегор Борисов тұрғыда. Айлға Харстабылың министерстеретін биологическай ресурсаларға онына ураты Харстанар сердерге дирекцията бүгін сылы түміктүр онына енеке сұрыптыру жүлі хармонияға өтті. Манна республика барыл устарытта нәтені тағынан ұраты қарыстанар сердерге өлелер, түрден алта инспектор күттар, әйел дойдуға толылы рәйге онына қарыстанар сердер сылдара білдерілер онын, бой гаға улақан қабанна қолы барары күйтілер. Әтені тағынан Елдар Хан сақасырын ұраты қарыстанар сердерін енен ұлатынлары тұғынан сұрғын толыруға жылғы оқтара. Ұраты қарыстанар сердері үнкілігі ұлатынлары ден тұрбат. Білігін болдығына қачысты батын, қарыстанар қачысты батын ұларыды ген қылғада ача тұрар. Ол оны қайда қайы бұты, тұлыра бұты еді әтеқа қолы бұры, бұ білігін беге дирекция бітігер полномочиялар берілден тұралар. Ол көрдік сүйтбе ғылы бұға үлілен-үлілен мен беге инспектордар бет административіне бұрды қолы тұлыра бұлылар, федеральна хақуан ұлары итінен.